Amarieta nkorokwa Margaret Murake Rossi, igo nde chairlady ya Ngaf, office y'omo women rep. Igo tore nomoichano omonene buna abakungu, buna abang'ina, amang'ana abete iga aria ekerubo igoro. Igo twaroche amang'ana totanya korora, abasacha babangerete omong'ina, mong'ina otabwati kende, omong'ina omanyete nomonto ore vulnerable, ore harmless, lakini abasacha bamobangerete Ekero epresident yachire, rika babwenerete gosaba ebinto bichiche gusii, igo baorogetie obosooku obonene ase amang'ana aria abete ase ekerubo. Twatebire iga, gochaka rero, twarorire ng'a abanto batigire oborai bwabo, nigo batagete oborai bw'obo-women rep. Gaki ogosaba kwane, ogosaba kwane, ekerogo eke ki'obo-women rep kiabeire egiansu mono, mpaka abasacha bagetoneire. Mote toiyo orarutwe rigena, onye matunda takoreti ki? Taiyo. Amatunda iga are amange ase omotondo? Adonya. Onye igoro igoro? Igoro. Onye igoro igoro? Igoro. Amatunda aroroke. Erio omong'ina okonya abasae, okonya abang'ina, okonya mpaka abasacha aba baerure bagokorwania. Vanis Kerubo, Naende ting'ancheti egento giapeneti iga richuni igoro, ase engencho omong'ina nomonto bw'amasikani, abwenerete aegwe amasikani aye, agenderere negasi achakire Kisii County. Intwe buna chiyouth chia Kisii County, ntwanchete egento giapeneti, totagete omong'ina aegwe amasikani aye onsi. Na emeeting ende yonsi ekoba, tiga mwabarai chinsa chiabo bakwana, babatebia inki kebwenerete gokorekana, mwabaa ribaga. Amasikani negento ki'amani. Amarieta nondabu Edward, etresa ye chitago Borabu Ward, Boda Boda Transport Sacco. Igo nkorwa aria South Mugirango. Ritang'ani tiga ng'akere abarai baito mbuya mono, bakoragwa nomochumbe Silvanus Osoro Onyiego, who is the Chief Whip of the Republic of Kenya, Na mama county omong'ina omong'aini omaete ase akorwa na ase agochia gotoretera epresident ase ecounty yaito ya Kisii. Abarai baito igo tobachorete baende batoretere amagenderero ase omwananchi o kawaida. Lakini morai onde bwensi bwe expected ng'a achorire achiche igaa ache korama abarai bande bachorire buna ere intwe igaa korwa bosongo aa ecounty yaito ya Kisii twagikeirie egekoro Ekiagera twaroche omoraai oyomo akogikeria omong'ina ominto omong'aini omaete ase akorwa ase agochia, naende nere omoretete, naende nere omoretete ense eye. Twakanire egekoro ekio nkeirorera, kegochia koirorera demonstration nesoke egochia koba gochia ase aro. Moraai asikwe. Mote toiyo orarutwe rigena, onye matunda takoreti ki? Taiyo. Amatunda iga are amange ase omotondo? Adonya. Onye igoro igoro? Igoro. Onye igoro igoro? Igoro. Amatunda aroroke, erio omong'ina okonya abasae, okonya abang'ina, okonya mpaka abasacha aba ba.